Nyang keujeuet kon na ladôm ureuëng inong geukheun nyang hana jilbab. Geukheun lé ureuëng inong. Alah hai Teungku, soe gét Teungku, soe gét Teungku ureuëng inong nyang hana jilbab ngon ureuëng inong nyang na jilbab meucewek? Na peurtanyaan nyan mi? Nyan awak teumanyong bangai, meunyoe tajaweueb lagée awak nyan tanyong, tanyoe-tanyoe bangai. Nyoe lôn tanyong balek bak ureuëng meunan. Soe mangat mi tacok ék leumo taplah dua, pham taplah dua. Keunoe siblah, keunoe siblah. Soe mangat bék ék leumo nyoe ngon ék leumo nyoe? Oi, cocok mi. Nyoe ék leumo. Nyoe pih ék leumo. Tatanyong, soe mangat bék ék leumo nyoe ngon ék leumo nyoe? Itulah sebuah perbandingan, mak. Takalon uroe nyoe. Uroe nyoe geujak peugah lé ureuëng nyang peunteng até gét. Walaupun tan jilbab até gét, lôn tanyong mi. Meunyoe hana geusok jilbab, na gét até mi? Karena geupeugah dalam Al-Qur'an mi, ureuëng inong geuyue tôb aurat. Soe yue mi? Soe yue tôb aurat? Man keutika hana tatôb aurat, na tadeungoe peurintah Allah? Man lôn tanyong ilôn mi, meunyoe ureuëng hana geudeungoe peurintah Allah, na gét ureuëng nyan? Na gét até ureuëng nyan? Man peue cit peugah droe gét até, rot na idong gét. Rot na idong gét, ci neujaweueb. Geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala innahu fi jasadil mudghah." Beutateupeue lé geutanyoe dalam tuboh geutanyoe na seugompal darah. "Iza salaha, salaha jasadu kullu." Apabila gét seugompal darah tersebut akan gét seluruh tuboh. "Iza fasada, fasadat jasadu kullu." Apabila rusak yang na dalam tubuh tersebut, maka akan rusak, apabila rusak segumpal darah tersebut, akan rusak seluruh tubuh. "Ala wahya qalbu." Ketahuilah, itulah hati. Itulah, man uroe nyoe jak peubandeng mak. Ureuëng pakai jilbab geumeucewek. Ngon ureuëng hana sok jilbab, hana geumeucewek. Nyan kon persis jak tanyong bak tanyoe, soe gét mangat, soe mangat bék ék leumo nyoe ngon ék leumo nyoe. Itu sama-sama salah. Itu sama-sama tidak bisa dibenarkan. Jangan diperbandingkan. Barô cocok tabandingkan. Soe gét ureuëng inong meujilbab ngon ureuëng inong hana meujilbab, itu cocok. Itu perbandingan antara baik dan, meunyoe sama-sama ék leumo, sama-sama ék ciré, tatanyong soe mangat bék, kan bangai awak teumanyong. Na muphom mi? Nyang keujeuet bék neujak peugah abah nyang pèk-pèk peugah gét até kon. Tanyoe kheun keu gob barang kapeue duek bak jambo jaga, ilôn lôn kukheun hana beungèh. Oh, pane beungèh tanyoe kheun keu gob? Ci kheun keu gob lé kheun keu tanyoe, beungèh. Keunan ladôm uroe nyoe kheun lom. Ilôn lôn kukheun keu jih meubeungèh kutan. Takheun keu gob kiban cara beungèh. Nyang deungoe beungèh. Nyang keujeuet bèk jak peugah-peugah lé geutanyoe buka aurat gét até, jih munafék. Keutika mak geutanyoe hana tasok jilbab, alheueh nyan lé geutanyoe taseumbayang tatem, tapuasa tatem, tajakeuet na, taék haji na, lagèe peureuté artis-artis Jakarta. Man pertanyaannya mak, na geutueng seumbayang lé Allah? Na geutueng seumbayang lé Allah? Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Lôn tanyong uroe nyoe, hana tapakai jilbab, apakah benar itu mungkar? Peue beutôi nyan mak mungkar? Keutika geutanyoe mantong tabuka aurat, berarti kita harus memperbaiki dulu solat kita. Peue ka beutôi tanyoe taseumbayang? Peue ka beutôi tanyoe cara tarukuk? Peue ka beutôi tanyoe cara tasujud? Tanya pada diri kita, peue ka beutôi? Sabab lakèe meu'ah, mak, lakèe meu'ah. Nyoe peureté ureuëng-ureuëng inong, baik ureuëng agam atau ikot majelis, beuh, ikot majelis. Nyoe cerita keu ikot majelis, mak. Bang geutanyong, nyoe singoh teungku peue seumeubeuet, alah teungku nyang panyang ôk jih seumeubeuet. Ukoe mangat tadeungoe teungku nyang seumeubeuet keuh? Beutôi lôn kupeugah, teungoh tajak beuet, beudôh meuron-ron jak beuet. Duek jih na nikeue nyang keu lagée duek malam nyoe. Ban tapeugah surah kitab lé geutanyoe. Nyang peurtama bada tabaca, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna sulasa wa ruba." Nyang ka mulai ju peucukéh-cukéh ngon. Nyoe ka laén tang hi ayat nyoe. Hai ngon. Tang barô kon nyoe ayat geubaca. Nan teupeu mi ayat nyan mi. Ha. Nyan ju kiri-kiri kanan ju ka muka nang. Teungku nyan nyang na teupeu siapa? Sebab ka tabaca ayat, "Fankihu ma taba lakum." Nyang meunyoe tapeugah ureuëng agam dayus, nyang meunyoe teukeudi hana geubloe eungkôt, hana geubloe breuh u rumoh, hana geumita raseuki, asoe nuraka. Nyoe kok galak geujak beuet. Tapi giliran tapeugah, ureuëng inong yang berpakaian berlebihan, berwangi-wangian yang berlebihan, boh budak yang berlebihan, tabarruj atau asoe nuraka. Nyang ka mulai ju malam singoh, ju hana geujak beuet lé nyang le-le boh budak. Nyang le-le boh budak hana jak beuet ju lé malam singoh. Pakon? Karena ka tapeugah ureuëng inong tabarruj, boh wangi-wangian yang berlebihan, óh watée icom i gob theri. Óh watée taboh budak lé geutanyoe watée ikalon lé gob theri. Óh watée tajak lé geutanyoe tapakai pakaian lenggak-lenggok theri. Óh watée takhém geutanyoe theri. Nyan ureuëng inong nyang demikian, ureuëng inong perempuan nyang tabarruj, 500 thon perjalanan neuk tamong lam syurga, mubée syurga hanto ureuëng inong nyang tabarruj, nyang malam singoh ju hana geujak beuet lé. Nyang ladôm-ladôm ureuëng inong óh watée malam nyoe, uroe nyoe mangat that beuet ngon teungku geupeugah teuntang masalah keu lakoe. Nyan malam singoh jeuet geujak beuet, giliran malam singoh takheun, ho ka umi-umi, nyoe lé geutanyoe malam nyoe tatéh Fatihah sigoe-sigoe sapo cukéh ju ngon. Nyan minggu keu sampai seterusnya geutanyoe bék tajak beuet lé. Keujadian nyan mak lôn peugah bukan sebuah rekayasa di ateueh panggong dakwah. Karena kita di panggong dakwah bukan untuk bersandiwara. Bukan dijadikan panggong dakwah sebagai panggong konser gratis. Tapi panggong dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Neupakat ureuëng uroe nyoe ngon Allah. Neupakat ureuëng untuk perbaikan, kebaikan. Bukan untuk nyang peukem-peukem ureuëng, kon untuk nyang murah-murah, kon. Watée tapakat téh Fatihah, nyoe malam nyoe téh Fatihah, geucukéh ju, "Ilôn teungku sakét igoe." Cukéh sampoe sigoe teuk, "Teungku, lôn kujak umoe lé siat." "Teungku," peureuseh geutanyoe peubeuet aneuk TK. "Teungku, lôn bék malam nyoe beuh. Lôn malam nyoe hana göt pasu." "Droeneuh Kak Nur?" "Ilôn teungku teungoh hana mangat peurasaan ngon lakoe, takot han roh kukheun Fatihah teungku." "Maikah Mariana?" "Ilôn abang ka geujak u Papua. Han geubri selingkuh-selingkuh lam tugas. Jadi nyoe teungoh hana peupikiran. Takbak ah gua geulakée tembak habis." Nyoe meupeurasaan, icong balée alasan. Jumat ukeue, beuet lom. Cukéh ngon, "Hana geujak beuet, hana rokok jai bajée pak nam teumeurah lom." Nyang padahai baroesa limong boh, limong kali lipat daripada nyan. Geutem jak beuet sabab hana geuyue kheun bak gobnyan. Uroe nyoe saboh hayan ka alasan nyoe, teumé lôn. Ika beuka, ilôn sakét aneuk ku. Ika beuka hana geujak beuet. Ilôn kon peulaén nyoe, lakoe ku ipeugah hai bijak taho. Nah, jeuet ipeubuet lakoe, han cit. Alah. Nyan malam singoh, ka kosong cuma lé-lé, siteungoh. Nyang jeuet-jeuet Fatihah bacut na trok geuh nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyang bereh. Nyang meukeulidong. Alhamdulillahi, alah, teungku teungoh, aku ya boleh pian. Man model-model nyan watée geuyue téh Fatihah ka hana jak beuet lé, kira-kira mi. Geuteurimong seumayang. Tapeuke lé geutanyoe ka beutôi Fatihah, kheun lom. Irok wahai kujak beuet pih bak teungku nyan. Pakon? Asai ka geusimak geuh cit Sabe-sabe salah. Sabe-sabe salah. Ilôn kukheun keudroe beutôi sabe. Mamèh that. Nyoe seupôt u nyoe. Na meusikan moto eunteuk peuék lam moto. Kami. Ka. Watèe giliran tayue ék beuet, tayue kheun Fatihah ka han geutem jak. Alasan sibok, karena tayue kheun meumada ngon Fatihah jameun, watèe tapeurunoe, watèe tapeugah salah ka geuprotes. Geupeugah barokon sabe-sabe hantom pernah salah geubaca Fatihah, pakon ka teungku nyan simak ka salah. Barokon ka kheun keudroe, atawa neuyue simak bak santreuk leumboi ngon droe, kiban han beutôi. Nyoe mi. Maka mi nyang pat na patoh, patoh beuet inoe. Bèk sampai jak awak nyoe beuet. Inoe beuet mi. Nyoe watèe beuet, neuék beuet, neujak beuet, neupeupah Fatihah beubeutôi. Sabab óh watèe ka keunan mi, mangat that peugah haba sampéng kubu, tinggai tapeutunyok sagai. Óh watèe ka keunan mi sidroe dinan. Nyan beureukan aneuk nyang cukup tasayang, mak, cukup sayang teuh keu aneuk geutanyoe. Ka nyoe mi, iyue bloe HP, tabloe HP, iyue bloe Honda, tabloe Honda, ilakèe jak ngon agam tabi, nyan ban sayang teuh keu aneuk. Walaupun óh watèe icok lé agam neupiké bèrèh that, ilhôh trok keudéh. Ikira aju hana ipeulahé. Meutinggai lhôh-lhôh tok, tinggai peujih ipeurôh seulendé aju. Nyoe mi. Sayang keu aneuk dumpeue tabloe mi. Alèh nyan tanyoe tapiké mak, nyang tasayang nyan, nyang tacinta nyan singoh watèe geutanyoe ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ibaca, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Padahai mak watèe meulinggai geutanyoe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mak. Iuem icong bak, iuem sampéng bak pinsang. Na lé mak. Nyoe lé pajan keu geubagi tanoh. Tanoh mak gohlom meubagi. Kiban mak takubah aneuk doa hana ikirém keupada geutanyoe, nyang na malah keutika geutanyoe maté, dosa nyang dikirém mak. Tapeugah teuk lé geutanyoe, "Alhamdulillah, uroe nyoe ka lheueh kupeukawen aneuk ka glah saboh ngon donya, glah ngon akhirat gohlom." Na deungoe mi? Ngon donya mak glah meunyoe paih meureumpok meulintèe. Teukeudi meureumpok meulintèe paih mak item mita raseuki, jumôt di, nyan mungken glah geutanyoe mak. Tapi meunyoe model lakoe-lakoe lawét nyoe nyang model puta chip bak keudè kupi siuroe seupôt, nyan óh watèe hana péng model cut tagu tabung mak tuan, nyan harapan musibah nyan tapeukawen aneuk ngon ureueng model nyan mak. Musibah bunoe batée. Pakon lôn peugah teungku musibah? Tapeuke lé tapeukawen ka glah hana payah tabi bu lé, rupa jih bu-bu meulintèe, bu-bu cuco sigoe teuk payah bi. Na inoe mi. Keu bijéh, oh hai palis. Nyan model-model agam nyan iyue paksé lom uroe tarek ju keudéh. Lheueh tabi aneuk, ipeujra tuan lom. Na inoe. Kami. Bèk neupike ka glah. Lheueh neupeukawen neupike ka glah gohlom. Watèe jih mak yoh dara mak. Na neujak jok beuet u dayah. Watèe jih dara mak, ka glah jih fardhu ain. Yoh watèe jih dayah mak, ka mampu jih untuk mengenal Allah, mengenal orang tua, sudah lepas daripada kewajiban. Meunyoe nyan gohlom mak, walaupun lheueh neupeukawen mak, ketika droeneuh maté, persoalan itu tidak akan pernah selesai mak. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng agam manakala aneuk geutanyoe ka maté. Geutanyoe ka maté. Meunan geutanyoe taneuk trok silangkah teuk taneuk tamong dalam syurga Allah. Seunang that-that ka takalon syurga dikeue lé geutanyoe ka keuneuk tamong. Tiba-tiba di likot trok panggilan. Ayo! Hai jiôh lam neuraka, kan panggilan harus besar. Ayah tidak memaling ke belakang karena sudah merasa sudah lepas kewajiban. Tiba-tiba di likot merasa terpanggil lagi. Papi! Nyoe sang lam donya, nyoe sang lagèe panggilan pernah kudeungoe-deungoe nyoe. Sang aneuk lôn. Nyoe toh lôn. Lagi panggil papi, pakai mic ini. Eh, panggil papi ya, pakai mic ni, pakai mic. Kami. Kemudian geuseru laén, seru lam likot. Papi! Geujugeh lé malaikat, "Oi, gam. Awak hôi likot." Sabab malaikat teuka keunong hôi nyoe ka laén peurasaan, hana mungken hôi. Pasti na utang. Phak geubalek. Nyoe toh? Hai, aneuk lôn. Oh, aneuk nyoe? Nyoe. Tengok je lam mata aneuk lé phon, geureutak, sabab tanyoe agam keumeunan lé beuhe phon. Hai gam. Lam donya kah iPhone ka lheueh kubloe. Honda raya su peuklo gob, peubeungèh gob lam gampông ka lheueh kubloe. Hai Honda, tanyoe kon gét-gét tabloe Honda. Icok keudroe aneuk, ikoh knalpot nyan, iboh knalpot nyang klo su nyan. Peue tai kheun racing? Hah? Ka lheueh kubloe. Uroe nyan kah hana péng jeulamé ka meukawen. Umong blang siblah kupeubloe keu jeulamé kah. Peue ta lom kureueng kah kajak kuliah, ka lheueh kujok kuliah. Uroe nyoe kan bèk kaganggu lé lôn kah ga. Ilôn kuseumbahyang na, kujak u haji na, kupuasa na, jakeuet na, lôn keuneuk tamong syeuruga, keuneuk nikmati uroe nyoe keudroe lam syeuruga. Malaikat, nyoe memang beutôi, ata ipeugah lé sigam nyoe beutôi. Keu yah ikheun sigam ideh ma. Bèk neupiké uroe nyoe kok sayang keu aneuk, neupiké ka paih that uroe dudoe mak, tukang peutunyok lam mata droeneuh. Nyoe, wahai malaikat, nyoe sigam nyoe, si paak nyoe bah ikheun. Hai bèk paak-paak that. Puhan paak-paak, kèe tamong neuraka sitoe gara jih. Kalon meudonya. Keu lom. Pakon meudalée keu lôn? Ka lheueh kupeugah tanyoe, iPhone ka lheueh kubloe, Honda raya su nyang peuklo gob ka lheueh kubloe, beungèh ureueng gampông ka lheueh kubloe. Peue ta kureueng lom kah kupeukawen ka lheueh. Aneuk ka tukang geureubak ka na, peue ta lom. Keusalahan ayah tipu uroe nyoe ayah, bèk ayah lupakan. Na teuingat ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suboh. As-salatu khairum minan naum. Ayah beudôh tueng seumayang bak kulah. Ayah beudôh, ayah beurangkat, ayah jak u meulasah, ayah peudong Honda, ayah peudong moto, ayah ék u meulasah, ayah berjamaah bersama teungku imum di dayah, di meulasah. Tapi ayah, di saat lôn berbaring ayah, ayah sayang hana jeuet peugoe lôn ayah. Na teuingat na ayah watèe geumpa di Pidie Jaya uroe nyan ayah? Teungoh suboh ayah han leupeugoe lôn hana kubeudôh, neupeureu'i hana jaga, ayah mat bak aki, ayah hu u luwa. Pakon ayah hu u luwa? Karena ayah teumakot ayah. Meunyoe ayah han hu, takot reruntuhan beuton nyoe, maté lôn ayah. I donya ayah bukti cinta keu lôn ayah. Uroe nyoe di donya gata ayah cinta keu lôn. Bèk luka tuboh nyoe. Bèk. Nyoe tho ka pruh sihi nyoe. Hana pupru, lôn na ileumèe droe. Dah. Ayah hu, bèk lôn rhot dalam reruntuhan. Tapi ayah uroe nyoe ayah. Beu ayah teupeu ayah. Gara-gara ayah sayang keu lôn han neupeureu'i watèe suboh. Han neupeugoe watèe suboh. Ayah teupeu itu satu kewajiban. Ayah tidak pernah mengajarkan dan mengajakku pada kebaikan, sedangkan ayah tahu itu adalah kewajiban ayah terhadap seorang anak. Hari ini ayah, aku menuntutmu ayah, aku begini, masuk neraka karena engkau, wahai Bang Dolah. Putra Sami. Aleuh nyan gohlom seb dikheun lom ayah. Ayah jok lôn sikula cukôp manyang ayah. Dari phon SH, MA, SPD, PDI, PKI, tamah, oh, insinyur, profesor, doktor, trok u langèt, pangkat titel lôn ayah. Tapi ayah, satu hal yang ayah lupakan. Memang duniaku sudah lewat, sudah lepas. Tapi satu yang ayah lupakan. Lôn ayah wujud kidam baka hana jeuet lôn afai. Toh sifeuet wajéb, toh sifeuet mustahil, toh sifeuet mubah. Toh nyang geukheun deungon ié nyang wajéb, ié mustakmal. Toh nyang geukheun seumbahyang wajéb. Toh nyang geukheun deungon puasa wajéb. Toh dan toh, toh dan sebagainya kewajiban lôn ayah. Hari ini belum ayah selesaikan. Waktu di donya ayah sibok, aneuk beusikula manyang, tapi ileumèe agama ayah tinggalkan. Meudeh kon jeuet neujok bak terpadu ayah. Han peulaén, na glah meukewajiban mantong bacut ayah, tateupeue mantong, toh itikeuet 50, toh itikeuet 70, toh wajéb, toh sunat, toh mubah, toh hareuem, toh meukruh. Uroe nyoe ayah, lôn jeuet keu tikoh beurdasi, lôn ceumeucue ideh lam kantô DPR. Tok gara-gara ayah hana neujok bak beuet, hana kuturi toh nyang hareuem. Uroe nyoe ayah, lôn peugöt PKA, igrôp-grôp awaknyan hana kujaga, hana kupisahkan inong agam. Lagèe nyoe dimeuhura-hura ayah. Tok gara-gara droeneuh ayah uroe nyoe kèe meunoe. Padahai sakira na neujok beuet kuteupeue nyan dosa, kuteupeue nyan salah, kuteupeue nyan azeueb Allah, kuteupeue kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan, akan dipersoalkan, akan dipertanyakan apa yang kau pimpin. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga dirimu, keluargamu daripada api neraka. Ayah hanya menghindar droe bèk tutong daripada api neraka. Tapi ayah lupa hari ini untuk menjaga anakmu agar tidak durhaka kepada Allah. Lupa menjaga anakmu agar terlepas daripada kewajiban, terlepas daripada siksa api neraka. Tuwoe geutanyoe jaga mak terhadap aneuk geutanyoe. Taseumbahyang tatem, tapuasa tatem, tapi segala itu satu penyesalan yang tidak bisa kita lupakan. Ternyata ibadah kita sia-sia, aneuk nyang takeubah mak membuat kita masuk neraka. Barô disinan teulah, "Ya Allah, ya Rabb, pakon han kuajok beuet jih awai, ya Allah?" Padahai keu nyan keu sigam nyoe nyang hue kèe lam neuraka nyoe cukôp le geupeuhabéh péng jameun lam donya, ya Allah. Paleng le keu jih. Peue-peue nyang ilakèe kubloe, hana péng ibloe moto, kubloe moto. Hana péng ipeugöt rumoh, le kupeukawen payah peugöt rumoh. Deuk aneuk ih, payah kujok péng ngon ibi bu aneuk ih. Begitu banyak kumengorbankan harta, ternyata tidak faedah hari ini, ya Allah. Ka lé geutanyoe ureuëng agam nyang tacita-citakan masuk syurga karena ibadah, tapi ternyata Allah peutamong lam neuraka akibat geutanyoe membiarkan aneuk-aneuk geutanyoe lakèe meu'ah, mak. Lakèe meu'ah. Lôn tanyong bak droeneuh, mak, ini bukan satu perbandingan, tapi ini filosofi meunyoe keu awak nyoe. Meuseu leumo droeneuh mi, poh 5 hana iwoe, na susah neuh mi? Poh 6 hana iwoe, na jak seutôt? Oi, neuseuôt, hai bèk bangai kèe nong. Bak ureuëng agam, sebab ureuëng agam seutôt leumo nyoe. Enteuk tatanyong bak ureuëng agam, ureuëng agam ka lheueh peugah. Gadôh leumo mi, na pép-pép neuh? Meupép-pép keu lakoe siuroe seupôt ka nyoe. Meunyoe gohlom jak seutôt leumo mantong pép-pép ka nyoe mi. Pakon? Karena tanyoe sayang keu leumo ka nyoe mi. Kok sayang keu leumo geutanyoe. Kadang-kadang leumo nyan watèe tapeubloe meuteumé péng 20 juta, 25 juta. Mutlak ban saboh mi hana payah bloe alat peurakan, hana payah bloe alat kama mi. Ban 25 juta mi bisa tanikmati. Meunyoe aneuk mi 25 juta, keu alat kama ka abéh péng 20 juta, 5 juta keu khauri, lé meukhauri mi payah pajoh angén. Nyoe mi. Makanya uroe nyoe lôn kalon leubeh le uroe nyoe geutanyoe sayang keu leumo ngon sayang keu aneuk. Buktinya, 'oh uroe Minggu nyan lheueh nyoe awak daerah nyoe lheueh kon pokok jih uroe Minggu. I Panté Manohara. Nyan nyang meusapat i likot meutipék lagèe ticak lagèe meuruwa i likot honda. Meulikot honda lagèe bua keunong budé angén. Sapo aneuk? Aneuk trôi langét na. Aneuk trôi langét. Aneuk Bangla. Ni. Ibeudôh iwét-wét, kheun lam. Ah, nyang ka kacok aneuk lôn, nyang bèk kapuwoe-puwoe malam-malam hana mangat ikalon gob. Jeuet mak. Lheueh pajan meukawen ngon aneuk, nyang ka jeuet keu mak hom. Beudôh singoh beungoh ipuwoe, pakon beungoh kapuwoe? Neupeugah bèk puwoe-puwoe malam, hana mangat ikalon gob. Lôn puwoe beungoh. Cok aneuk geutanyoe mak, icok lé agam, teuingat laju, alah. Nyang trok barosa kan aneuk lôn ka i dayah teungku. Jadi nyang trok nyan teungku. Ho geuba? Hai geuba u Pantai Manohara siat geuh ama maén. Teungku bah. Pike droeneuh teungku nyan hana latô-latô keuh. I kamoe mi, i kamoe ureueng agam. Nyoe walaupun meuseureuban ateueh ulèe, nyan nyang inong ka lheueh lôn baca goe ayat bunoe nyang geupeugah dalam Al-Qur'an, tipu daya yang terdahsyat adalah, hana pat peuteungku-teungku droe ngon ata nyan. Oi, hana pat peuteungku-teungku droe ngon ata nyan. Beukejok ju. Lakèe meu'ah mi. Jameun hana lôn peugah pat peungalaman. Karena keubeutulan geutanyoe watèe ka jeuet keu teungku reuncana neuk kalon dara barô. Beudôh jak bak saboh rumoh. Assalamualaikum. Ba ruti saboh keureutah, boh apel sikang kantong, walaupun mutang. Modal. Dah jak. Watèe trok keunan mak, ban geukalon lé mak ai. Soe trok nyan Mariana ka buka pintoe siat. Nyan Teungku Lah. Teungku Lah nyang seumeubeuet ka hidayah jih. Nyan glah malom lôn mak. Kok carông teungku nyan. Yue tamong keunoe. Beudôh tamong keunan mak. Lheueh tamong, geukheun lé mak ai. Teungku duek lé siat inoe beuh, lé peugah ié lé u likot. Aléh saboh moto Chevrolet geupeugöt ié hana lheueh-lheueh di likot. Geuwot idéh lé saka nyan teubuat daripada uranium. Han hanco-hanco lam ié, keucuali harus dibombardirkan. Geuputa kupi ié teh idéh likot hana lheueh-lheueh. Seudangkan ikeue geukeubah idéh, ikeue idéh Teungku. Teungku ngon Dek Mariana geukeubah idéh ikeue. Ban teuh-teuh ka na Bang Daud. Hana peue kubah mi, dau that adat teungku that jeuet. Man kiban cit. Meunyoe ka galak keu aneuk tanyoe, peugah. Ka galak keu aneuk lôn, woe u rumoh, peugah bak mak, peugah bak ayah, peugah bak ureueng tuha, yue ba saka kupi jak keunoe deungon cara ba ureueng tuha. Meunyoe ka galak, na péng meukawen, hana péng mutang. Meunyoe beu mutang, jak keureuja. Bèk gadoh wing sép siuroe seupôt. Meunyoe nyan nyang tapeubuet mi, insya Allah aneuk geutanyoe seulah. Bèk geutanyoe leumo tajak seutôt, aneuk hana iwoe, hana sibok teuh. Nyoe meu'ah cakap nyang agam-agam. Mungken daerah nyoe hana that, daerah kamoe, daerah keudeh brat. Aneuk agam droeneuh mi 15 thon uroe nyoe hana jiteupat rumoh lé. Idéh bak keudè kupi diduek simalam beungoh. Beungoh iwoe mak lagèe-lagèe ureueng ban lheueh mabök iwoe u rumoh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak! Buka pintoe! Aneuk droeneuh. Pakon raya that tu, hana ka deungoe deh. Paham neubuka pintoe, Iblih jaweueb teuh. Kabunoe aku pukau. Noh hak buka pintoe. Nyan imak ibunoe keuneuk tanyong, ho ka jak beuklam hana kawoe, hana rhom tanyong lé. Teubak aneuk teuh. Model akai Belanda. Soe salah? Salah mai. Jeuet meunan. Salah mai ngon yah i. Hana geujak jok bak beuet. Alah hai Teungku. Ka lheueh kucuba geujak jok bak beuet, hai tem jak. Lôn tanyong bak droeneuh, nyang peulahé jih droeneuh peue jih? Hah? Nyang peulahé jih peue buet droeneuh, peue droe lahé keunoe donya? Neupeulahé jeuet goe, pakon neupeutimang han jeuet? Ya agam pih. Watèe tuwoe. Watèe ka jeuet, peuleueh-peuleueh droe. Bèk meunan, bèk meunan. Tanggong jaga. Peuseulamat, qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga. Nyan aneuk, nyan tanggong jaweueb. Bèk tapiké peusoalan glah. Gohlom. Gohlom glah peusoalan mak ka trok nyang inong likot. Ayah! Nyang paleng layah, oh, ka Dek Mariana lom, hana keumah, hana habéh lom. Lôn ayah, satu hal aku menuntut padamu, ayah. Ka lom. Na teuingat ayah lam donya, ayah? Teuingat, kubloe HP iPhone kah ngon kajak kuliah. Teuingat ayah, watée kah keuneuk jak hana Honda, kubloe Honda. Teuingat ayah. Aleuh nyan neuk, lheueh ka meukawen kupeugöt rumoh lom lé ayah. Teuingat ayah neuk. Peue ta lom masalah uroe nyoe? Hei ayah, kalau memang masalah itu memang ayah, adak leumo pih jeuet ih. Adak kaméng pih jeuet ih. Adak manok pih jeuet ih. Tapi ayah na teuingat ayah. Watée lôn ayah kuteubiet u Banda Aceh kujak kuliah. Na neujok pengawas. Na neujok ureuëng nyang jaga lôn ayah. Hana, neusewa kos, lheueh neujak intat keudeh, neusewa kos ayah. Lam kos nyan, Mak Li dalam, Mak Kop, Mak Daud, Baka, Peutamong. Ayah na teupeue ayah? Ayah! Na teuingat ayah, watée lôn telepon ayah. Ayah, adék ka na buet inoe di Banda. Hana payah abak ayah lé susah. Adék ka glah keudroe éh keu beulanja. Iwoe malah ikheun, "Ayah, kirém nombor rekening keunoe ayah." Bah, adék kirém péng bacut. Peue ta buet adék? Adék duek bak ponsel. Rupa jih meukat-meukat pulsa di Banda Aceh keudroe. Di ayah inoe teugeurihing-geurihing lagée kaméng teutet geupike ganya. Padahal itu anak perempuanmu, kau lepaskan dia pergi. Dia di sana sendiri, tanpa pengawasan. Dia perempuan, tanggung jawabmu. Di mana hati nuranimu? Di mana engkau rasa takut kepada Allah? Inan geutanyoe, na teuingat lé geutanyoe, nyan ka dayus geutanyoe, ka tabiarkan aneuk mereka terlantar di sana, sekolah mereka di sana tanpa pengawasan, tanpa kita menjaga dia di kos-kosan. Ternyata Bang Mak Ali, Bang Mak Kop, Mak Daud ideh lam kos. Kita tidak pernah tahu. Akhirnya kita baru sadar, ternyata kita adalah lelaki yang dayus, tidak menjaga dan memelihara anak-anak perempuan kita daripada lelaki mata buaya. Gohlom glah, gohlom glah. Dan ayah, ayah, watée lôn jak SD, ayah jok bak SMP. Watée lôn bak SMP, ayah jok bak SMA. Watée bak SMA, ayah jok lôn kuliah. Tapi ayah, lôn óh uroe, lôn woe sikula, lôn woe sikula, lôn woe kuliah, lôn lalée maén HP ayah. Lôn hana pernah lôn jak jak bak teungku, lôn jak teumanyong huköm, lôn jak murajaah, lôn jak bak ulama, lôn jak bak balée beuet. Lôn uroe nyoe ayah hari ini telah menjadi insinyur, telah menjadi perawat, telah menjadi doktor, telah menjadi apa lagi? Pokoknya banyaklah. Tapi itu persoalan yang belum selesai adalah kewajiban lôn ayah. Dan lôn hana kusoe jilbab ayah, teurihing-rihing neukalon aneuk dara, takue meuarit. Uroe nyoe ayah theun lam neuraka sama-sama ayah. Boyak ayah, geutanyoe tajak lam neuraka. Awai keu mantong kira ada suk nafah guna peugah haba. Kami tapeugah haba bacut-bacut geujak woe, santai lembut teungeut geuh. Maka payah tameusu kreueh-kreueh sigoe-goe, ya, Mi? Lalu peugah ikan jok meulagu, piyum lagu bunoe kan. Kami. Ternyata han glah mak persoalan itu kenapa? Walaqad dzara'na, kembali kepada ayat Allah, bunoe geutanyoe geubri haté. Dengan haté nyan kita tidak mau mendengar, tidak mau melihat kebenaran ayat-ayat Allah. Apa yang disampaikan tidak kita cerna. Contoh kenapa yang pertama Allah contohkan haté mak, nan teukon. Nyoe contoh mak. Ketika lé sidroe ureuëng buta, na punyueng. Contoh buta mak, muphom buta meunoe. Nyoe bagi ureuëng nyang thon 90, nyang lahé-lahé thon 90 watée masa pakai-pakai HP tiep tuet mak. Nyoe contoh nyang HP-HP tiep tuet mak. Geutanyoe kan sering teubak-teubak leumbôi mak, nyoe mi. Tri teubak leumbôi. Jinoe ka mangat tinggai video call, ada WA. Memang geutanyoe tidak pernah memandang dengan mata mak. Watée tatelepon video call, video call itamong, trum itamong. Ong watée ditamong video call, watée ditamong video call, tatelepon. Ban diangkat lé ureuëng. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan siapa?" Itu, "Oh, iya. Waalaikumsalam. Nyoe lôn dengan Dek Mariana." Pat teutinggai Dek Mariana? Di Calok. Eh, di Calok, di Lancok. Padum na umu Dek Mariana? Alhamdulillah, na 17, Bang. Bang Dolah? Alhamdulillah, Bang Dolah ka 25, Dek. Ka tuha bacut, eh? Bacut tuha, tapi muka hana tuha, Dek. Hah? Oh, Bang Dolah. Nyan pengalaman nyang na meurumpok Bang Dolah, meuri teukhém. Hah? Pernah kenalan dulu sama Bang Dolah, suaranya bergebu-gebu, rayuannya sangat merdu. Ternyata watée meurumpok, ka trieng gadeng. Akhé jih, watée ka meuri galak mi, ka treb meuturi, abéh pulsa, abéh paket telepon-teleponan tidak terasa. Meunyoe hana geubloe pulsa lé mak, beungéh keu mak. Bloe telepon Bang Dolah siuroe seupôt, uroe malam hana meurilée, siang dan malam, meunyoe geuduek ikeue abéh naleueng geulot. Begitulah tumbuh rasa cinta keu Bang Dolah watée lewat HP, watée meurumpok ka hi geureupuk cengek. Ayo, Mi. Kenalan lewat media. Lewat telepon, lewat telepon, HP teuntèe na. Ternyata belum kita kenal, tapi kita nyaman. Nyamannya di mana? Padahal tidak pernah melihat. Kenapa cinta itu tumbuh tanpa melihat? Karena sengaja Allah menciptakan cinta tanpa melihat. Karena kita cinta kepada Allah tanpa kita melihat bagaimana bentuknya Allah, bagaimana rupanya Allah, bagaimana wajahnya Allah. Karena Allah itu tidak seperti manusia. Tetapi kita mencintai karena kita yakin Allah itu wujud, Allah itu ada. Kan nyo, Mi? Sehingga kita yakin ada kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, kadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakaliman. Kita tahu tentang sifat-sifatnya Allah lewat pendengaran. Siapa yang berbicara? Ula. Siapa yang berbicara? Watée geusampaikan terdengar di telinga, sehingga kita jatuh cinta karena penasaran. Tanyoe peureulée meurumpok. Tanyoe ingin berjumpa. Bagaimana dengan wajahnya Allah? Kita rindu akan Allah. Tapi kita tidak pernah tahu seperti apakah itu Allah. Maka kita selalu mendambakan Allah. Maka senantiasa kerinduan kita, selalu kita bersujud kepada Allah dan bertahajud, kita bercinta dengan Allah, kita menengadahkan tangan kita, meminta akan Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, jangan Engkau cabut imanku, ya Allah, jangan Engkau cabut Islamku, ya Allah, karena aku ingin berjumpa denganmu, ya Allah." Begitu juga ketika kita mencintai seorang rasul, kita tidak pernah berjumpa walaupun lewat mimpi dengan baginda Rasulullah. Geutanyoe hantom pernah meurumpok dengan Rasulullah. Tetapi ketika kita membacakan sirah nabawi, kitab sirah nubuwah yang disampaikan oleh para ulama lewat karangan kitab-kitabnya tentang kelebihan Rasulullah, akhlak Rasulullah, cara dakwahnya Rasulullah, cara Rasulullah bersama manusia, cara Rasulullah bersama dengan sahabat, cara Rasulullah bersama umat, cara Rasulullah bersama istri. Itu semua diajarkan oleh Rasulullah menjadi contoh dan teladan. "Innama bu'ittu liutammima makarimal akhlak." Sungguh Allah menurunkan Nabi dengan akhlak yang begitu hebat, dengan akhlak yang begitu mulia, dengan akhlak sehingga kita hari ini tidak melihat wajahnya, tapi kita rindu, tapi kita ingin mendambakan agar kita menjumpa dengan Rasulullah. Kenapa kita cinta? Meunyoe hana tajak beuet, ék cinta mi? Meunyoe hana iéleumé, ék cinta? Kalau kita tidak pernah mendengar tentang kelebihannya Nabi, bagaimana peristiwa Isra Mi'rajnya Nabi, bagaimana Rasulullah berjalan sehingga dilempari batu oleh kaum-kaum Taif, bagaimana Nabi itu berdakwah, kalau kita tidak pernah mengenal bagaimana sejarahnya Rasulullah yang kita adakan pada malam hari ini tentang akhlak dan sifatnya Rasulullah, bagaimana kita bisa cinta terhadap Rasulullah? Ngon peue mi tanyoe galak keu Rasulullah? Peue nyoe ngon mata mi? Meu ureuëng buta pun na jatuh cinta. Neukalon mak nyang viral di media, menghafalkan 30 juz Al-Quran, padahal matanya buta. Kita nyang teubleuet meusiteungoh juz hanjeuet teuh. Ijih buta, 30 juz Al-Quran dihafal. Kita yang mata tidak buta, tapi kita buta, tapi dia hidup hatinya sehingga dia mampu menghafalkan Al-Quran. Dalam riwayat mak Imam Syafi'i ketika neuteubiet neujak u masjid, ketika neuteubiet lé Imam Syafi'i, mazhab geutanyoe mak, selalu ditutupkan telinganya. Na neuteuka pakon Imam Syafi'i geutôp punyueng mak? Karena Imam Syafi'i nyan meunyoe geuteubiet u luwa peue nyang gob peugah lengket di até langsung. Begitulah pintar dan cerdasnya Imam Syafi'i sehingga payah tôp punyueng mak. Pakon? Karena bék geudeungoe atas sesuatu yang buruk masuk ke hatinya. Geutanyoe uroe nyoe mak, karab tiep uroe takalon TV, ta-eu ureuëng mupat. Gohlom tatamah mupat keudroe bak jambo jaga. Karena meunyoe daerah kamoe deh na rumoh, ikeue rumoh na rangkang, bak rangkang nyan, nyan jambo mupat. Na inan gampông nyoe. Meunyoe na payah dot. Hai model dua inan hana paih, pum lé lewat. Lewat Teungku Imum pun. Nyang Teungku Imum, Honda baru. Nyan pasti péng meulasah baroe sa geucok. Hana trép lewat peurumoh Teungku Imum. Meuh teukan bak jaroe geuh. Nyang beuneudepu nyan, péng jakeuet baroe sa nyan hana geujok tanyoe. Nyan ho bak jaroe, bak jaroe bunda nyan, hana peunoh. Tanyoe taduek, hana pernah tatanyong bak gobnyan. In ja'akum fasiqum binaba'in fattabayun. Bék gadôh geutanyoe galak tudoh, bék gadôh geutanyoe saléng curi, saléng, karena sebahagian prasangkamu, kata Allah, itu adalah, bék gadôh peugah nyan pasti péng meulasah, nyan péng jakeuet, piôh mi, nyan dosa dengan Allah. Apabila ingin geutanyoe membuktikan, datangi, jumpai, tanyakan kepada dia, "Dari mana kau dapat duit ini?" Meunyoe hana muka tubai, hana malée kuat teumanyong. Jak, teumanyong peue keuchik. Nyan meuh nyan pane péng neubloe. Nyoe lakée meu'ah, uroe nyoe teujadi banyak teujadi percekcokan dalam masyarakat. Teujadi percekcokan dalam gampông karena udeb ka meukelompok, lakée meu'ah. Model ladôm-ladôm ketua pemuda saboh keulompok, tuha peuet saboh keulompok, pak geuchik saboh keulompok. Nyan keulompok-keulompok nyan peureuté keulompok-keulompok lagée masa Abu Lahab jameun. Biet mi, pakon? Nyoe lam gampông mi. Lam gampông hinoe na aneuk muda hamé eu keu Teungku Imum. Kon aneuk muda hinoe, bék jak bri dulu. Nyan peutai duek bak keudè kupi. Ikheun bak tabe-tabe aneuk muda hai. Hai. Meunyoe mantong Teungku Imum nyan geuduek i gampông nyoe, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh mandum, tanyoe payah taék beuet sabe. Seudangkan tanyoe uroe nyoe peureulée tameu-ura-ura bacut. Peureulée ngon jeuet tameu-main chip keudroe dinoe. Nyan Teungku Imum tukang tham. Nyan Teungku Imum nyan tukang peureulée keuseunagan geutanyoe. Nyan Teungku Imum nyan tukang amar makruf nahi mungkar. Hanjeuet na gaya inoe, kiban cara tausé. Iseuôt lé ngon saboh teuk. Padahai iroe keu baroesa barô sigoe teuk keuneuk teugon paih keunong 70 boh ubé. Geujak Teungku Imum payah plueng bak jambo jaga. Hana meuteumé teugon, talo kén mutlak, ai keu ingat. Iseuôt ngon sampéng saboh teuk, hai. Baroesa teungoh kumeucewek gampông, ka trok Teungku Imum geujak tham. Hanjeuet keubuet Teungku Imum nyan, keuseunagan gob geujak usik. Meunyoe meunan, uroe nyoe, talét Teungku Imum. Cara talét, tafitnah. Kiban cara tafitnah? Uroe nyoe tafitnah Teungku Imum, tajok jakeuet bak gobnyan, tayue peubloe, tayue bloe pulan. Lheueh geubloe, tapeugah bak masyarakat, geucok jakeuet tanyoe geupeubloe, geubloe meu. Beudôh ureuëng gampông terprovokasi lé Teungku Imum. Nyoe nyan peureuté akai Abu Lahab jameun? Nyoe peureuté akai Abu Lahab jameun? Meunyoe nyan taterapkan lam gampông, hanco gampông. Beudôh keulompok Pak Geuchik, keulompok Pak Geuchik duek musyawarah, sabe-sabe peurangkat geuh, tuha peuet, tuha lapan, Pak Sekdes duek musyawarah. Nyoe kali nyoe hana paih lé aneuk muda. Nyoe cit tok gara-gara aneuk muda jadi dakwah malam nyoe. Padahai iroe malam nyoe ka paih that nyan, ka lheueh kusewa keu tempat-tempat duek, saré keuneuk puta chip keudroe ku. Bang, kana gara-gara Pak Geuchik uroe nyoe geujak peugét acara, uroe nyoe hana kuteumé jak keudeh. Uroe nyoe siat ka kutaubat rot cit ka kuduek kudeungoe dakwah. Nyoe enteuk lé kuwoe enteuk, dub na ka rugoe lôn. 3 jeuem geupeugah haba teungku, teungku pih hana geupiôh-piôh. Meundeh ka geu-eu teulat, meundeh ka geupiôh, keu na peurasaan nyang bacut. Itanyoe ureueng puta cit keudroe teuh, iga nyan pih hana geupeutrön-peutrön. Nyoe uroe nyoe sitok gara-gara Pak Geuchik nyan uroe nyoe geupeugét acara lagèe nyoe, geutanyoe ka pré meu'en chip uroe nyoe. Nyoe hak Geuchik harôh tapeutrön. Cara tapeutrön kiban? Tapeuék laporan Pak Geuchik keu pajoh péng gampông. Phon beudôh peuék ramé-ramé ka seutuju. I Pak Geuchik padahai kadang-kadang ilakèe, sabab tanyoe aneuk muda kadang-kadang hana péng rukok ka Pak Geuchik. Duek bak keudè kupi, 5 goe geuduek i Pak Geuchik, 5 goe bayeue kupi. Padahai gaji geuh nyan sibuleuen sigoe geucok. Itanyoe tiep-tiep uroe talakèe awaknyan. Meunyo hana geucok bak péng anggaran dana gampông, ho gampông na bayeue kupi. Akhé jih Pak Geuchik ka keunong laporan. Pak Geuchik ka geupajoh péng gampông. Ka i Pak Geuchik bulat 5 thôn lam peunjara, hana muphom cap geuh. Soe paléh? Aneuk muda gampông. Bak keudè kupi hana péng rukok. Nyan meunyo ka geu-eu Pak Geuchik duek bak keudè kupi, meunyo ia kuah dua boh, limong boh geubloe. Limong boh geujieb, han ék geujieb geupaksa, geuthak geujieb. I Pak Geuchik payah bayeue, han tabayeue geutanyoe duek keu Geuchik, han taduek keu Geuchik, laén pitan. Meuramah. Nyan lagèe nyan nyang talakukan lam gampông, reuloh gampông. Meunan cit aneuk muda, ureueng tuha, pat nyang duek bak keudè kupi, persoalan peuselesaikan lewat keudè kupi, mandum-mandum meukelompok-kelompok, nyoe han bèrèh, jéh han bèrèh, ék bèrèh gampông. Tapi alhamdulillah gampông geutanyoe bèrèh that uroe nyoe. Kon kareuna ilôn malam nyoe kudakwah i gampông nyoe, kupeugah bèrèh nyoe, hana bèrèh, hana geubi seudeukah, kon. Ikèe hana geubi keutang keudè seudeukah, adak kujak ka lheueh kuboh minyeuk moto ngon kuwoe. Nyoe, tapi nyang peureulèe taneuk peugah bèrèh. Meunyoe hana bèrèh, hana jadèh na santunan aneuk yatim. Meunyoe hana bèrèh mi, hana acara lagèe nyoe rupa bot-bot cukôp hék bak ipeugöt aneuk muda, kan? Lheueh ipeugöt trok dua uroe ipeugöt, na trok na habéh dakwah ka ilée. Nyoe bèk lheueh-lheueh binoe keudè, bèk hék peugöt. Kan beureuséh geutanyoe ureueng inong i gampông peukawen aneuk sewa peulami kok meuhai, lheueh peukawen sewa kok meuhai, lheueh nyan meulheueh teuk. Pakon han tasewa mantong ata-ata nyang meuteumé 500, limong boh peulami meurumpok. I luwa saboh, bak dapu saboh, bak WC saboh. Hai, adak han meunoe, sabab uroe nyoe kan ka hayeue kan. Keupeue cit neupakèk HP, handphone saboh-saboh sapo lé. HP, handphone pakèk sewa wartawan lom ngon foto. Mangko sakét ureueng. Kab HP meuhai neubloe ngon nyan mantong neufoto, peue payah pre-wedding, pre-wedding bak awak nyoe re. Nyan na neucok HP, handphone neupeubloe keudè. Nyoe hai, HP bloe kok meuhai. Watèe peukawen aneuk kaya sewa ureueng foto lom. Kok bangai. Meutamah bangai lom nan teuoh mi. Watèe lheueh foto, likot ka edit. Nyang tafoto keupeue, nyang taedit keupeue. Meu'ah cakap. Aneuk-aneuk muda barô-barô lheueh kawen. Kajak seutôt pat-pat na bak sukée, pat-pat na bak trieng. Jak dong foto pre-wedding. Keuneuk foto. Lheueh foto watèe peugah bak baliho nyan seulamat datang ka foto likot ka. Ka meuasap-asap meunan, lagèe lam awan. Nyang tamita lampôh soh dong foto keupeue habéh-habéh watèe mantong. Nyang keujeuet kèe 'oh pike keu donya nyoe sigoe-goe kan. Reuneng ku. Nyoe kan? Nyan lé ureueng inong lom. Nyoe ka tapeugah keunyataan nyang teujadi uroe nyoe. Beudôh cok duek foto bak TikTok, phak foto. Peuduek ju kulét gèt klo putéh. Hing-hing teuh sidroe nan, lip hana payah. Watèe cok lhôh bak kaca sigoe, bak HP sigoe beda hi. Hah? Habéh seuna. Itulah permainan dunia. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Peue kak woe? Bèk na deuek-deuek ureueng tuha. Kami, wal asri, abéh watèe, hana manfaat watèe, lalé geutanyoe nyang hana meufaedah tawoe bak Allah dalam keuadaan geutanyoe rugoe, kareuna nyang hana rugoe, wa amalan salihah. Han rugoe tatem seumayang, tatem ibadah, tatem seudeukah, tatem puasa, tatem jaga aneuk bék teujerumus dalam neuraka, tatem meununtut ileumé, tatem ikot majelis taklim. Insya Allah kita terselamatkan, mak, han rugoe. Lagée tajak jok beuet aneuk teuh limong boh watée diék beuet, limong boh watée diéh jeuet keu ibadah, mak. Éh watée kailulah jeuem poh 11, beudôh poh 12. Kailulah itu waktu Nabi tidur. Kita tidur memang mubah, tetapi kita tidur untuk kuat ibadah jeuem poh 12 keu poh 1 seumayang leuhô, ibadah. Watée geutanyoe tapajoh bu untuk mampu kita ék beuet, untuk mampu kita sembahyang, itu makan-makan kita jadi ibadah. Maka itulah yang dinamanya berkah. Malam nyoe mi cukup berkah, i u muda abéh saboh. Inoe beureh peugah i u muda. Kayong ko Rizal. Bék lagée idéh baroesa, bék oi peuruhu. Watée tapiep lhok na mata teuh. Beutôi. I peuruhung i u muda bék oi teuka. Meutaruem teuk meunoe, ha? Aléh geusengaja geupoh teungku ateueh panggong, wallahu a'lam bishawab. Meudeh kan bék meunan. Teuma teungku i Aqua, lakée meu'ah mak. Ilôn i Aqua 3 thon ka hana lôn jieb lé. Karena nyoe mak, yang pertama ini produk Prancis mak. Nyoe produk Prancis. Prancis mak pernah membuat satu kartun penghinaan Nabi. Maka keu lucu panitia nyoe, adak kukheun bangai ka keu bangai sigoe aju panitia. Keupeue ié nyoe neubloe? Peue hana ié laén, ié kulah mantong kon jeuet. Keupeue ié hana teupeue, nyoe kan teupeue teungoh neubloe lam bawai. Langlueng ju. Langlueng. Alhamdulillah mi, 3 thon ka hana lôn jieb lé ié nyan. Nyan neupreh deh neucok. Karena sigoe neujieb ié nyan mak, lakée meu'ah, nyang ka neujieb, neujieb ju. Bék enteuk kan peurasaan ngon lôn. Sigoe neujieb mak lagée neuisab darah aneuk-aneuk Palestina mak. Sigoe neujieb nyan ié nyan, ié Coca-Cola, ié Danone, merek Danone nyan, kemudian kue KFC nyan, AMC nyan, nyan model-model kue nyan, nyan lagée neupajoh asoe aneuk-aneuk Palestina mak. Karena sebahagian daripada penjualan itu untuk memberi roket, untuk memberi bom atom, untuk memberi senjata, untuk amunisi membunuh saudara-saudara geutanyoe nyang na di Palestina mak. Maka ilôn 3 thon ka hana lôn jieb ié Aqua. Watée peuduek dakwah, pernah lheueh lôn dakwah lôn trön panggong, ié lôn jieb hana keumah, BO peuruhung. Trok u rumoh neukira laju, hanjeuet lôn musu dua uroe. Ié Aqua beutôi-beutôi hana lôn jieb. Ié Aqua glah beutai peunah. Nyoe alah tong alu bacut. Meunyoe teukeudi bibi hana geupeue ié muda, lalu ié kulah kujieb. Nyoe mi. Coba lé geutanyoe. Teungku, nyan HP ka ata Yahudi cit. Internet ka ata Yahudi cit. Kiban man nyoe, nyoe, duek nyoe. Kaedah dalam usul fiqh geupeugah, "Ma la yudraku kulluh, wa la yudraku kulluh." Barang-barang yang tidak mampu kau tinggalkan semua, barang-barang yang tidak mampu kau kerjakan semua, jangan kau tinggalkan semua. Barang-barang yang mampu geutanyoe kubah. Man lôn tanyong mi. Ié meuseu kon merek Aqua nyan. Meunyoe neujieb, maté neuh. Maté neuh. Meuseu makanan nyang seukat igoe mi, meunyoe kon Pepsodent, maté neuh. Keumong gusi neuh, neuseukat igoe. Nyan mulai singoh Pepsodent bék lé neubloe nyang merek Unilever. Kemudian bagian sabon Lifebuoy bék lé neubloe. Neubaikot, hak ék tabaikot mandum, siteungoh kana. Lagée masa Nabi Ibrahim, saboh tulo. Di tulo nyan icok ié BO, BO, ili peulon apui watée geutot Nabi Ibrahim. Ikheun lé ticak, "Alah, hai lôn. Adak ka pruh that ka han lôn cit." Iseuôt lé tulo, "Beukateupeue lé kah. Walaupun apui nyoe han lôn uroe nyoe, tapi lôn seukehendaknya ada di pihak Nabi Ismail, di pihak Nabi Ibrahim. Daripada kah sajan ureuëng-ureuëng Israel nyang tukang poh Nabi Ibrahim." Maka mi ka hak ék taboikot mandum. Karena lôn peugah ilôn, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisani, fa illam yastati' fa biqalbi, wa huwa adhaful iman." Lhée boh peukara nyoe. Yang pertama yang kita ambil kesimpulannya daripada hadis tersebut, yad biyadih, artinya mencegah mungkar dengan tangan. Ini saya sengaja menggunakan bahasa Indonesia, bèk neupike tamat SD hanjeuet bahasa Indonesia. Jeuet keu nyoe sengaja na nyoe untuk kita memberikan pencerahan kepada Indonesia, kepada pemerintah, kepada presiden yang mereka, biar kita beritahu, kita beri paham kepada mereka. Yang pertama kita beritahukan kepada mereka biyadi. Hari ini mereka punya kekuasaan, punya syaukah, punya power untuk bisa menghentikan produk-produk Israel di Indonesia. Kenapa mereka enggak langsung menutup pabrik-pabrik mereka, padahal mereka kuasa? Ya, kita nggak mampu, kita nggak mampu karena kita tidak punya kekuasaan. Paling-paling geutanyoe memboikot, kita boikot cuman kita tak beli lagi Pepsodent, kita tidak lagi beli KFC, kita tidak beli lagi Aqua dan sebagainya. Yang mampu kita hanya barang-barang yang kecil. Karena kita tidak memiliki kekuatan. Padahal pemerintah punya kuasa. Kenapa mereka enggak langsung menutup pabrik? Maka mi, kita jangan perlu lagi belanja di Alfamaret dan Indoma. Berhentilah belanja di warung-warung tersebut karena dari hasil pajak mereka untuk memberi amunisi terhadap orang-orang Israel untuk membunuh orang-orang Palestina, mak. Ketika kita tidak bisa datang ke sana, tapi sekehendaknya kita telah berjuang di sini. Walaupun bèk rugoe bendera nyan tiang nyan bendera-bendera Palestin sare tapeuduek, Aqua mantong bloe. Oh, hai panitia. Peugah lom boikot. Aqua bloe. Ka. Kita harus bisa ka hai mandum mi, tapi kita ubé mampu. Kuasa pemerintah yang punya kuasa. Kamoe Teungku hanya mampu di mimbar-mimbar dakwah menyampaikan kepada umat, haram. MUI telah mengeluarkan fatwa haram kita membeli produk-produk Yahudi, produk-produk Israel yang hasilnya untuk membunuh umat Islam. Hari ini ulama telah mengeluarkan fatwa. Apakah para pemerintah masih tuli tidak mendengar fatwa ulama untuk segera menghentikan produk-produk Israel agar tidak lagi mereka menjajah saudara kita di Palestina? Nyang mulai singoh han maté hana neubloe. Karena mak, lagèe contoh na beudak pon, nyan pon mi ka jeuet gantoe. Bèk lé pakèk pon, jeuet buka enteuk di internet, buka di internet tentang masalah produk-produk Israel. Buka di internet tentang produk-produk Israel, peugah mak-mak nyang han jeuet HP, peugah, "Mak, nyoe bèk lé neubloe, nyoe bèk lé neubloe, nyang ka neubloe bèk lé neuboh, nyan sayong sengaja kuboh sigoe kon kupeulaén." Icah ku bendera Palestina kok le, iya nyan hina ipeuduek. Meudeh han kuboh, ubé nyang kah hana tom pernah kuboh Aqua. Teuma gara-gara bendera Palestina kok jai. Aqua jeuet. Lam sayang Palestina na poh lom. Meudeh keumbek meunan. Nyoe hai palak teuh. Ilôn kupike ka geuteupeue bunoe, geupeuduek lom Aqua nyoe. Ilôn padahai dari rumoh kon ideh watèe geupeuék foto nyoe cukup meugrang-grang bulèe nyang na bulèe. Nyoe cinta that keu Palestina, rupa jih Aqua geubloe. Oh, polong ya, masya Allah. Ka jeuet, nyoe beujeuet keu peringatan, bèk boh boikot pura-pura geutanyoe. Ikei nyan hai kuliah sagai, watèe teungoh muprang nyoe mandum boikot. Singoh keunan lom that-that. Lagèe ureueng watèe lheueh meucre, watèe lheueh meutaleuek, barô jak seutôt teungku, "Teungku, ka roh kucre teungku. Nyoe kan beungèh ku bunoe, ku taleuek, na taleuek teungku." Alah hai bangai. Na ureueng teungoh beugak-gak geumeutaleuek, hana. Mampu cit, hai teungoh beungèh, keu teungoh beungèh keu meutaleuek. Bèk watèe ka lheueh meutaleuek, ka sayang, ku sayang keu aneuk, geunteuk. Aneuk peugah aju sayang keu ma. Aneuk cit meuneupeureumeun tan. Oh, hai. Nyoe meunoe si uroe nyoe, peugah sayang keu Palestin. Merek pembunuh Palestin kita beli, hentikan mi. Nyoe bahkan teuk lheueh selesai tadakwah mi, maka lôn sengaja hana lôn galang lé dana hinoe mak untuk Palestina, dikarenakan na lôn tanyong bunoe bak Pak Geuchik, Karena di sinoe ka lheueh meugalang, ka nyoe. Nyoe. Na le-le sapo mi neujok mi. Lôn mi kan lôn weueh lôn kalon lewat media mi, lôn beutôi lôn peugah. Weueh lôn kalon rot ie mata, lôn kalon sidroe aneuk miet SD mi barô umu 8 thon. Barô umu 8 thon mi dicok céléng nyang ka dikubah meubuleuen-buleuen, nyang ka dikubah meuthon mi, dipok céléng mi ubena asoe lam céléng nyan mi, ijok bak ibu guru untuk penyerahan keu Palestina, Bu. Itanyoe ie Aqua tabloe. Nyan dum sayang teuh keu awak Palestin. Nyoe, cukup sayang teuh keu Palestin. Nyang lom mak, sidroe aneuk muda di Jakarta atau di Bogor entah di mana, pokok jih kon ureueng Aceh. Dicok moto mi, moto kesayangan. Maka ketika 'oh watée ka lagée nyan mi, lôn teuingat keu ayat Allah nyang geusampaikan lé Allah kepada para sahabat watée nyan. "Ya Rasulullah, peue na treun ayat uroe nyoe, ya Rasulullah?" Geuseuôt lé Rasulullah, na geufeureumankan lé Allah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Gohlom sempurna keubajikan sigohlom gata infakkan harta nyang gata cintai bak jalan Allah. Geukheun lé Talhah, "Ya Rasulullah, nyoe siblah keubon kurma, ya Rasulullah, lôn seurahkan bak droen, ya Rasulullah, jadikan Baitul Mal untuk memberikan makanan anak-anak yatim daripada hasil ini Baitul Mal, ya Rasulullah." Maka keubon kurma siblah geujok. Kemudian neuseuôt lé Utsman bin Affan, "Ya Rasulullah, apa hari ini yang mampu kusumbangkan, ya Rasulullah? Ambil ini harta yang kucintai untuk membeli alat-alat perang dalam perjuangan, ya Rasulullah." Maka geuseuôt lé Jubair bin Awam, "Ya Rasulullah, nyoe pat guda mirah, ya Allah. Meunyoe uroe nyoe saboh Alphard yum Pajero atau yum Pajero, yaitu guda mirah nyang neujok lé Jubair bin Awam terhadap Rasulullah untuk diambil kuda tersebut dalam peperangan, senjata, mineral, makanan, kemudian segalanya disumbangkan oleh sahabat Rasulullah. Karena inilah bukti cinta." Uroe nyoe mi geutanyoe mi. Mai bèe. Wai bèe. Geutanyoe mi mangat, mantong mangat, mantong mangat tajak u blang, mantong mangat taéh ngon aneuk mi, mantong jeuet tagusuk aneuk mi. Na neukalon-kalon mi bak HP dipeuleumah lé cuco-cuco neuh, kiban mi seudeh that di Palestin. Meusti lôn pakat sigoe teuk galang dana, ék neutem malam nyoe mi. Ék neutem. Nyoe keuneuk eu malam nyoe, cihu kotak sigoe teuk. Nyan nanti ka meuriwoe jeuem. Bak pakat uhoe kotak lom. Nyan nyang na, nyang hana-hana péng na meuh bak jaroe jok ju mi. Alah, teungku nyoe sineuk sagai nyoe jeulamé hai. Bun patéh lôn. Meunan droe na beh umu mi nyan jeulamé nyan, nyan neuciem bak jaroe droe ka bak jaroe ureueng inong laén. Nyan ureueng agam. Ha, jeuet, oh. Ya, mi. Seudeh that-that mak perjuangan cinta, kita buktikan cinta terhadap saudara-saudara geutanyoe di Palestin. Maka uroe nyoe lé geutanyoe tapeugét doa bersama, taajak ureueng untuk cinta. Kami hanya mampu dengan lisan, kami ajak orang lain untuk mencintai, untuk memberitahukan. Kami tidak punya kekuatan, hanya mampu kami berbicara. Kamoe teungku-teungku, alim ulama, para habaib, para tokoh agama hanya mampu menyampaikan lewat majelis, lewat pengajian, lewat mimbar-mimbar dakwah untuk memberitahukan kepada umat. Inilah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Ajak mereka agar dekat kepada Allah. Ajak mereka agar diridai oleh Allah. Ajak mereka agar mereka takut kepada Allah. Ajak mereka agar mereka selalu beramaliah dan berumudiah kepada Allah. Inilah dakwah yang sesungguhnya dengan penuh hikmah dan mauizah. Ajak untuk berdakwah mi. Ajak untuk orang pada kebaikan. Maka meunyoe neujak preh kali lôn peugah keu bunoe, hana lagu, hana lucu. Karena inilah dakwah, kita ingin membuka mata umat, ingin mengajak kepada umat dalam kebaikan. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Maka kita harus berlomba-lomba dalam kebaikan mi. Bahkan ada yang miliaran disumbangkan untuk Palestina. Dan ketika uroe nyoe mi geutanyoe ka han ék tasumbangkan banyak, kita boikot produk-produk Israel. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah juga bersabda, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Neupeugah lé Rasulullah, Idza amartu, apabila aku perintahkan kepada kalian, wahai umatku, dengan satu urusan, fa'tu, maka tunaikan olehmu. Lalu orang bertanya, "Bagaimana kami menunaikannya? Apakah semuanya, ya Rasulullah?" Minhu, sebahagiannya yang mampu. Mastata'tum, bagaimana kau sanggup, kata Rasulullah. Peue tanyoe sanggup uroe nyoe? Bék lé tabloe Pepsodent, bék lé tabloe merek Aqua, bék lé tabloe geutanyoe nyang merek Pop Mie, Pop Mie nyan dum nyan. Kemudian bék lé geutanyoe bloe Pon, bék lé geutanyoe bloe KFC dan sebagainya. Kita boikot, kembali kepada Ade Kak Nah dan kepada dugok-dugok nyang na di Aceh. Kembali kepada timphan balot dan apam. Kita hanya mampu mendakwah. Maka ingin mengajak, itulah yang mampu. Maka oleh karenanya, mi, lôn seudeh that-that lôn kalon uroe nyoe lagée nyoe dilakukan oleh penguasa terhadap nanggroe geutanyoe. Weueh lôn, seudeh lôn. Lagée nyoe ka nanggroe dubna seudeh ideh, lagée nyoe dimeuhura-hura hinoe mi. Meunyoe tapeugah itu adalah sebuah kemajuan, maka jahiliyah lebih awal maju daripada kita. Maka uroe nyoe mak, neukalon dideh, reruntuhan-reruntuhan hancur, geudong-geudong hancur, manusia maté. Tapi mereka satu yang mereka pertahankan. Silahkan tubuh ini hancur, silahkan hartaku sirna, silahkan hartaku binasa. Tapi Allah tidak membinasakan iman pada diriku. Inilah imannya orang-orang Palestina. Sehingga mak, semakin banyak orang Palestina yang terbunuh, semakin banyak yaitu orang-orang kafir di barat sana yang masuk Islam. Semakin le mak ureuëng Palestina nyang maté, semakin ramé ureuëng kafé tamong Is. Pakon ramé that kafé tamong Islam? Karena ketika dia melihat kenapa imannya orang Palestina begini kuat, kenapa imannya Palestina begini istiqomah, apa resepnya? Ternyata mereka menggunakan konsep Rasulullah. Mereka menjalankan syariat Allah. Mereka menjalankan perintah Allah. Mereka tidak takut kepada selain Allah. Itulah yang diagungkan, yang dibesarkan. Allahu Akbar. Inilah kumandang is kariman au mut syahidan. Jikapun kami mati, kami mati syahid. Jikapun kami hidup, maka hidup mulia untuk memerdekakan Palestina. Maka urusan Palestina bukan urusan orang Palestina semata. Karena Allah pernah berfirman dalam Al-Quran, yaitu, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina." Allah telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, dan Allah naikkan ke langit. Artinya, kenapa Allah singgahkan Rasulullah di Masjidil Aqsa? Karena inilah hikmah Baitul Maqdis pernah menjadi kiblat umat Islam 1 tahun lebih di masa Rasulullah. Artinya, ini adalah tempat suci setelah kota Madinah dan kota Mekah. Inilah fungsinya. Jika benteng Baitul Maqdis hancur, maka hancurlah Islam seluruh dunia. Tetapi jika benteng ini kita mampu mempertahankan, maka selamatlah ini negara daripada Dajjal laknatullah. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, ini persoalan Palestina bukan lagi persoalan masalah dunia, tapi ini persoalan masalah akidah dan perjuangan yang neubacakan ayat tadi oleh pendakwah tentang masalah keberkahan di sekelilingnya, yaitu Baitul Maqdis, mak. Maka oleh karenanya, kepedulian geutanyoe, kecintaan geutanyoe terhadap Palestina jangan pernah kita tinggalkan. Begitu hebatnya reruntuhan bombardir yang dilakukan, tetapi mak, tidak goyang iman mereka orang-orang Palestina. Tapi hari ini di Indonesia, di Aceh khususnya, begitu hebat bangunan-bangunan yang kokoh, begitu hebat bangunan-bangunan setelah tsunami. Tetapi kita sayang seribu sayang, banyak orang yang telah menjadi Nasrani, banyak orang yang telah rusak akhlak dan moralnya. Kenapa rusak akhlak dan moralnya? Dikarenakan pergaulan dan iman yang tipis, kemudian godaan dan pergaulan yang bebas. Inilah yang terjadi hari ini, rusak generasi, rusak akidah, walaupun hebat bangunan. Maka kita lihat hari ini telah kembali jahiliyah kepada kita dengan namanya jahiliyah abad modern. Inilah jahiliyah abad modern, mak. Maka oleh karenanya, mari geutanyoe mak nyoe, geutanyoe mungkin hana treb lé akan trok dajeue, mak. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana lé berpihak kepada agama, hana lé rasa cinta, hana lé rasa sayang, geutanyoe mak, geutanyoe ka geutôb até dan geutanyoe saboh saat akan jeuet peungikot dajeue. Nauzubillah, summa nauzubillah. Tapeuhabéh ayat deungon habéh dakwah, mak. Jeuem ka poh 12 lewat 17. Ka 3 jeuem leubeh lôn peugah haba, mak. Hana teurasa mungkin malam nyoe, mak. Tabaca ayat sibeuet teuk bék sampai hana meupat cok keusimpulan. Hati, mak, itulah bukti rasa cinta, rasa takut kita kepada Allah. Dengan hati geutanyoe dapat mengenal yang hak dan yang batil. Dengan hati nyoe dapat kita merasakan. Maka peliharalah hati, mak. Bék na sifeuet dendam, bék na sifeuet ria, bék na sifeuet teukabur, bék na sifeuet dengki, bék na sifeuet sombong. Kita jaga hati, mak. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, jangan. Kalau peugah ikeh nyoe meulagu. Nyoe karak je meulagu. Kami jaga hati. Insya Allah dengan tajaga hati mi, tanyoe akan selamat. Dengan tajaga hati, insya Allah geutanyoe akan hidup bahagia. Karena meunyoe hana paih até, peue nyang takalon hana paih. Teungeut pih han paih, gob bloe moto tanyoe sakét, gob bloe kapai tanyoe maté. Maka peupaih até mi, meunyoe ka paih até, insya Allah ka göt. Dan ukeue nyan ayat geupeugah, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha," geubri mata lé Allah untuk kalon keubeusaran Allah dan geubri punyueng untuk deungoe geutanyoe keupada keubeusaran Allah. Keutika ata nyan hana tapakèk mi, ulaika kal an'am, maka geutanyoe lagèe binatang. Bukti lagèe binatang, Allahu Akbar, geutanyoe hana tatem seumayang. Keutika geuwajébkan zakeuet, zakeuet hana tatem jok. Keutika geularang, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila," han geubri meuzina, tanyoe takarat tameuzina. Han geubri ceumeucue, geutanyoe takarat taceumeue. Han geubri maén judi, takarat tamaén judi. Geutanyoe padahai tateupeue, na geupeugah nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem, nyan hareuem. Tapi mantong tapeubuet, berarti sama dengan geutanyoe punya punyueng, punyueng hana tapakèk, geubri até, até hana peurasaan, geubri mata, mata hana takalon. Ulaika kal an'am, maka lagèe binatang. Bal hum adal, bahkan leubeh daripada binatang, leubeh sesat daripada binatang. Pakon leubeh sesat daripada binatang? Binatang mi maté ka selesai masalah. Kita maté menambah masalah. Belum selesai kita masalah utang di dunia, di akhirat kita harus mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan waktu di dunia. Isy ma syi'ta fa innakal mayit. Silahkan kita kerjakan apapun di dunia, tapi ketahuilah ketika kita mati, semuanya, inna absarna, semuanya, penglihatan kita, kita menyaksikan, pendengar kita, wa sami'na, kita mendengarkan, apa yang terjadi di alam kubur, itulah baru timbul penyesal. Idéh baru teulah geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Kok seudeh goe, ya Allah, lam neuraka, ya Allah. Kok seudeh goe lam kubu, ya Allah. Cukôp jai rimueng kala, ya Allah, Nabi, ya Allah, neupeuteungoh lôn siat lam donya, ya Allah, untuk lôn taubat, ya Allah." Tapi ka teulat. Uroe nyoe ada kesempatan kita bertobat. Tubu ilallah taubatan nasuha. Ittaqullaha haqqa tuqa. Takutlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya takut. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan apa-apa yang kamu sanggup. Ubé ék mi, ubé sanggup. Han ék tadong mi taduek, han ék taduek taéh, han ék taéh takleb-kleb, han ék takleb-kleb, ka baba ki. Ka mi. Jadi, hai ka hana lé mèt-mèt ka maté. Ya mi. Maka nyoe keuh keuseumpatan geubri lé Allah untuk kita bisa berbuat. Han ék tameuseudeukah le, tameuseudeukah dit, bèk sampai hana meuseudeukah. Bèk na lalom ureueng peugah, soe göt tameuseudeukah dit ngon hana tameuseudeukah. Ngon tameuseudeukah le, nyan kok bangai peurtanyaan. Na péng tanyoe, na péng 100 ribèe, tameuseudeukah 1000, nyan tanda geutanyoe hana ikhlas mi. Nan teukon, 100 ribèe, 1000, berarti brat untuk meuseudeukah ka nyoe? Nyoe bukon. Péng 100 ribèe, 1000 tameuseudeukah, na brat mi? Bukti hana Bèk jak peugah nyoe péng ni, nyang penting ikhlas. Pai duek ikhlas. Peue teuma teungku nyoe kok lom seudeukah han teungeut taéh, ngon hana teungeut taéh, tacuba untuk ikhlas. Nyang geukheun ikhlas mi, contoh geutanyoe lé tapajoh bu. Lé tapajoh bu, bu saté, saté apaleh, saté teubaka, saté matang. Alèh nyan lé tapajoh boh apel, boh anggeur, boh stroberi, kemudian boh-boh mangat lah. Ha kan? Boh usen nama na kan? Hanya maksud jih makanan-makanan nyang mangat nyang ka lheueh tapajoh. Lheueh seuleusai tapajoh mi, tatoh ék, pertanyaan jih, na sayang teuh mi? Na tajeungeuk sigoe-goe lam ék, cok pulang taab lom? Na taeu watèe u likot, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe boh apel ka u likot. Boh anggeur, saté nyoe ka lewat mandum." Na mi? Itulah ikhlas. Walaupun seenak apapun kita makan, waktu keluar tetap taik dan kita tidak lagi sayang. Dah hana weueh untuk jak toh ék, nyoe peutheun ék uroe nyoe meusigoe minggu, pakon. Biarkan berkembang, yaitu makanan-makanan yang mangat nyoe, hana. Sakét jak toh. Itulah, meunyoe ka tajok mi, insya Allah meunyoe na péng 100, 50 tajok. Walaupun brat trép-trép mi, insya Allah ikhlas. Jadi jangan kita bersedekah enteuk dengan merasa nyoe paling ni, yang penting ikhlas. Pai duek ikhlas. Nyang keujeuet watèe trok-trok ureueng seudeukah, meunyoe hana tameuseudekah, bèk kuat that teumanyong. Pat tinggai? Pat gampông? Padum geujok péng kah teungku watèe ka mita sumbangan? Pajan ka ék beuet? Soe yue mita kah? Keupeue ka mita seudeukah, pakon hana geujak beuet? Iteungoh jeuem tainterogasi lé geutanyoe. Sakira iteungoh jeuem nyan ijak bak rumoh laén 15 boh teuma ijak, ka dum na kapéng. Meuteung geutanyoe ka seupôt. Péng tajok, moi tu. Peue paléh akai geuh nyan? Ka hana tajok, abéh nyan keudeh ijak. Alah, teungku, kadai peungeut lawét nyoe banyak terjadi penipuan. Nyang seudeukah droen kan ka geutuléh lé Allah, kon jih bi seudeukah, kon jih bi pahala. Beutrok keunan teumike, bèk kuat that teumanyong, nyan kok teuga mantong jak mita seudeukah. Karena teuga geujak mita seudeukah, meunyoe hana geumita, meunyoe leumoh geuduek geumita seudeukah. Hana geujak-jak geumita seudeukah. Pakon trok keunan bangai tanyoe teumike. Nyoe bukon. Nyan teuga geujak mita seudeukah, pakon hana keureuja. Kan geujak mita seudeukah nyan ci neujak na, ci puhan-puhan. Bèk neupiké ureueng jak mita seudeukah nyan geupiké mangat that jak, jra nyan ngon ceumangkôi. Nya. Neupiké droeneuh nyan awak mita seudeukah jak-jak, hana jra geucineuk lakèe eu pha geusigoe. Nyan rot wie ngon rot uneuen ka meugambe. Man geujak dari hinoe nyoe keudeh padum kilo mi u jalan rayeuk? Padum kilo na keudeh? 3 kilo, 3 kilo dari hinoe ngon tampak geujak keudeh. Nyan silop trok keudeh na sép modal ijok seudeukah 500 buet droeneuh. Lhèe goe geuputa-puta 3 kilo, ka abéh tampak silop. Peulon silop 35, pane na trép that mai theun. Kan sigoe ie sagai. Nyoe mi. Ah, maka jih bèk kuat that tanyoe teumanyong, nyoe pane péng, ho kaba, keupeue péng, pakon teungoh teuga mita seudeukah. Alah hana seuup, nyoe leumoh hana kuat mita seudeukah, kupreh-preh mantong. Itanyoe nyang mampu tabi tajok, hana mampu tayue jak aju. Bèk geutanyoe ka kriet droe teupeubeuo gob lom. Ka mi? Nyoe ka sép mi. Meunyoe reuncana neuk deungoe lom ka teungoh sa, nyoe ka brat that. Antong pernah lôn dakwah teungoh sa u Peutreun. Cit tok gampông nyoe, lhèe pakon malam nyoe, pih lé wab toe that buet hana trok-trok pih meudarat. Wab hana trok-trok meudarat boh, cit tiep taoh dia ngon dapah habéh. Ka mi? Nyoe noe keu mantong mi, mudah-mudahan nyoe bèk lagèe tadeungoe ban boco dakwah. Lheueh taboh angén lam ban boco, tateubiet keunan ka abéh angén. Bèk hék lôn peugah ka mulai bunoe ka 3 jeuem teungoh lôn peugah haba. Hing, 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 woe u rumoh meutateupeue dan meutateupeue peugah bunoe. Nyang keumah keu dakwah inoe, peue ta cit faedah. Hai bukti nyan bunoe. Lheueh tapeugah haba mantong neubuka urat. Lheueh tapeugah haba inoe, lheueh tadakwah inoe, droeneuh mantong tan seumayang. Nyang agam-agam, nyang muda-muda mantong klo, nyang tuha-tuha mantong klo, tan seumayang meu'en cit lom. Man keupeue cit neuk undang lôn dakwah keunoe? Adak tapeugah that teuntang keulahiran Nabi, akai lagèe that cit. Peureté akai Abu Lahab, ya, teutap akai Abu Lahab dum. Sabab na ureueng kheun bak lôn, "Teungku, nyoe peuduek dakwah rata sagoe, ureueng rata paléh, peue meudaleh keu Teungku mangat peuduek dakwah? Meunyoe dum na dakwah, dum na paléh, meunyoe hana dakwah, brat lom paléh. Sim paléh-paléh dum." Bèk beudaleh keu Teungku. Nyoe na nyang bangai-bangai lom lawét nyoe bak media. Igrôp-grôp konser ipat Banda Aceh lé peureté rot katée bak PKA nyan. Kajak peugah ho Teungku. Ipeuke Teungku grôp-grôp inan. Ipeuke Teungku gubernur. Bangai nyang puléh-puléh. Nyang duek keu gubernur kon teungku, teungku hana kuasa, teungku hanya mampu geupeugah, nyang mampu peubuet awak nyoe keupeue keu teungku tapeudaleh. Ho kah teungku dayah? Tatanyong bak jih, agama nyoe sapo, ta teungku dayah? I ka peubuet keunoe ka upi-upi lato-lato keudroe keuh. Teuma nyoe. Nyoe sigoe-goe seubeunarnya habéh peureulée taneuk peugah malam nyoe, undang lom sigoe. Kok palak keunan? Hai nyoe, macam uroe nyoe teujadi dipeujiôh geutanyoe ngon ulama, ipeupake geutanyoe. Hana peugah lé nanggroe ka meunoe mi. Maka tinggai uroe nyoe mi, qu anfusakum wa ahlikum na. Jaga mi aneuk ngon peurumoh, beuna seumayang, peugoe aneuk, aneuk beuitem seumayang mi, insya Allah. Tawoe bak Allah, nyoe keuh amalan nyang tapuwoe mi. Nyoe keuh mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lulukan lakée meu'ah. Taleueng jaroe mandum mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم انصرنا إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المؤمنين في فلسطين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم شتت شملهم وزلزل أقدامهم وفرق جمعهم وقرب آجالهم. اللهم ارمهم بسهمك السيف. اللهم ارمهم بسهمك السيف. اللهم ارمهم بسهمك السيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. Meunoe mantong mi nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Pat mantong keujanggalan keukurangan lôn tuan lakée meu'ah. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau ada umur panjang kita gali sumur sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.